Ja tere päevast siit Postimehe stuudiost. Me räägime täna sellest, mida Valgevene korraldab siis Poola ja Leedu riigi piiril, ehk siis hübriidsõjast, milles kasutatakse relvadeks inimesi. Teen ka kiire ülevaate viimastest teadetest. Valgevene süüdistas siis Poola julgeoleku jõude migrantide peksmises. Euroopa Liit valmistab Valgevenel ette uusi sanktsioone. Kahel suurel migrantide rühmal siiski õnnestus tungida Valgevenest Poolasse. Ja Leedu kehtestas siis piiril Valgevenega täna öösel eriolukorra. Aga sellel teemal hakkame nüüd siis edasi vestlema Postimehe uuriva toimetuse juhataja Erkki Koortiga, kes on olnud ka siseministeeriumi sisejulgeoleku asekantsler aastatel 2007 kuni 2018 ja Meelis Oitsaluga, kes oli aastatel 2013 kuni 2021 kaitseministeeriumi asekantsler. Tere päevast! Tere! Tere! Küsimus on vist praegu ka selles, et Poola kinnitab, et nad saavad olukorraga hakkama, just täpselt nagu me näeme ka meil siin selja taga, aga kui kaua veel? Noh, tuleks vaadata minevikku, et kaua kogu see ränderelva kasutamine on toimunud tegelikult, et 2015 tegelikult Putin ise leiutas selle relva, ta kasutas seda soomlaste vastu pärast seda, kui soomlased pärast Ukrainat tahtsid kahepoolseid koostööformaate kokku lappida natuke suhtlust vähendada, siis Putin ütles, et ei vähenda, hakkas saatma Põhja-Soome piiripunktidesse erinevaid nii öelda pagulasi. Ja seda hetkel, kus Soome oli tegelikult juba üle küllastunud nende Süüria pagulastega, keda oli 30 000, nii et Kaamli selgroole asetati Putini küünarnuk ja tookord selleks läbi. Et sellest Putin õppis, et saab küll asju ajada, sest Niinistö sõits Moskvasse ja sisuliselt palus vabandasid ja pärast seda müstilisel kombel, kuigi Putin ütles, et nemad ei tea, mis seal üldse toimus, siis nii-öelda rändevood lõppesid. Ja pärast seda on nüüd ka Euroopa Liit kogenud seda asja kõigepealt Kreeka, eks ole, Türgi korraldas 20. aastal Kreekale samalaadse asja, sama nähtava seal ka. Sisuliselt kasutati ka elav moona vist selle olukorra haldamisel ja Kreeka sai palju kriitikat. Ja sel kevadel tegelikult ju Hispaanias, Hispaania-Maroko piiril, täpselt samasugune olukord, samad suurusjärgud nii-öelda rahvaid, kes ilmusid teise rahva või riigi müüri taha. Ja nüüd siis kevadest Leedu pärast seda, kui sügisel, eks ole, Tihanovskaja sisuliselt võitis valimised, türann Lukashenka kaotas igasuguse turvatunde, sest türannid tunnevad ennast turvaliselt, kui neil on kedagi türanniseerida. Ta oma rahvas ütles juba talle, et me ei usu sinu türannia etendust ja nüüd ta otsib uut publikut ja teeb seda ilmselt koos Putiniga, et see ei ole ainult Lukashenka enda üritus, et Kremli kõrvad paistavad siit juba ammu välja. Kevades saate on ju, see on pretsedenditult rahvusvaheline hübriidoperatsioon üle viis-kuus lähisida riiki on selles nii-öelda osalenud kas või passiivse osapoolena. Te peate silmas siis need transiitriike, kes näitavad? Noh, transiitriike, jah, sealt, kus need nii-öelda Valgevene reisifirmad oma kampaaniad teevad ja noh, Valgevene on väike riik, tal ei ole nii suurt mõju, et noh, lähisidas sellist operatsiooni üksi käivitada. Et, ja noh, eile tuli Kreml ka kapist välja siis lõpuks. Lavrov hakkas ju esitama nõudmisi konkreetselt lunaraha nõudmisiga Lukashenka. Tegelikult muidugi ma pean tunnistama, et siin see ei ole päris täpne, et Putin seda esimest korda või esimesena kasutas, et tõsi on ju 2015 seda Soome vastu tegi. Venema sellisel kujul otseselt ei olnud seda teinud. Küll aga seda on varasemalt teinud edukalt on ju Põhja-Afrika liidrid, näiteks Muammar Gaddafi, kes viis asja sinna maani, kuni ta parketi kõlblikuks tunnistati ja ta teatas, et ma panen rändevood kinni siis, kui te mulle maksate. Euroopa Liit maksis Muammar Gaddafile, et ta ei laseks siis läbi Liibüa tulla Sahara tagusest Aafrikast inimesi Euroopasse. Türgi on seda Kreeka piiril tegelikult vähem või rohkem kasutanud aastakümneid, aga tõsi, nüüd 2015 Putin kasutas ja nüüd, mida me tõesti näeme, on nii-öelda täiustatud versioon siis sellest. Ja kui me vaatamegi siin ka selja taga liiguvad meil päev paar vanad videokaadrid siis sündmuskohast, on näha, kuidas inimesed siis tõesti plekikäärid haamritega, kirvestega seda piirisel ründavad, on vist ilmselge, et sinna sisse on pikitud provokaatorid või siis nii-öelda
rohelised mehikesed uues vormis. Jaa, sisuliselt ongi tegemist roheliste mehikeste nii-öelda upgradeitud variandiga. Lukašenka on ju siis, kui Leedu pihta see nii-öelda rändevoog hakkas, Leetu jõudis ka ju 4000 nii-öelda pagulast, et siis ta lubas ka need pagulased relvastada. Et noh, siin mänguruumi on vastase jaoks siin piisavalt. Noh, ütleme niimoodi, et kindlasti on seal sees nii-öelda siis Valgevene eriteenistuse inimesi päris kindlasti, kes aitavad siis neid nii suruda piirile nii füüsiliselt, kui olla ka siis seal nii-öelda need eestvõitled. Kindlasti on seal kinni makstud pagulasi, kellel on antud raha selleks, et nad oleks aktiivsemad. Noh, valitakse välja, survestatakse mõned ka vabatahtlikult. Et selle koha pealt noh, kindlasti on tegemist sellise teadliku kavandatud asjaga. Ja kui noh, vaadata, tegelikult noh, Lukašenka on ka ajas õppinud, et see, mis toimus Leedus on ju kevadel, mis toimub täna on ju neil tundidel Poolas, noh, see ei ole enam päris see sama asi. Mindud on oluliselt konfliktsemaks, mõlemal pool piiri seisavad hambuni relvastatud inimesed. Noh, väidetavalt on ka tulistatud Valgevene poole lõhku, eks küll siia maani. Aga noh, fakt on see, et see protsess eskaleerub, sest Poola ei saa järele anda ja Lukašenka ei taha järele anda. Tulleski nüüd selle pealkirja juurde, millega me tänase saate välja reklaamisime, siis kas tõesti juba asi eskaleeruda ka reaalseks relvakonfliktiks, mida see endaga kaasa tooks? No me peame arvestama sellega, et ründajal on eskalatsiooniplaan alati valmis, kui ta nii jõuliselt tuleb mängu. Et ja tegemist on ka, ütleme, noh, ebameeldiva pretsedendiga meie jaoks, sest venelased on leidnud võimaluse rakendades siis oma sellist türanniseerivat naabruspoliitikat iga kord midagi juurde keerata. 2008 nad ründasid sõjaliselt, eks ole, oma naaberriiki. 2014 annekteerisid osa naaberriigist, mis ei olnud veel NATO territoorium. Nüüd on konflikt juba NATO territooriumil. See piirid ära, mida seal keskaegsete vahenditega, eks ole, kõrvaldatakse, see asub NATO territooriumil. See ei ole kuskil ei kellegi maal. Et sisuliselt on jah leitud võimalus, kuidas kineetiliselt nüüd rünnata. Samal ajal on ju, noh, meie kriisi ajal meil tekib tunnel nägemine ja me vaatame sageli sinna, kus vastane tahab, et me vaataks. Et praegu vaatame, mis seal Poola piiril toimub, mõtleme vähem ja vähem eetriaega on sellele, mis toimub praegu Ukraina piiride lähedal. Või meie enda piiridel. Või meie enda piiride lähedal. Olles rääkinud ka siin teadete inimestega, siis noh, öeldakse, et meie piiril on praegu harjumatult vaikne. Harjumatult vaikne. Vaikus enne tormi peata silmas. Võimalik, et vaikus enne tormi. Aga vaikus on suhteliselt nii meil kui Soome piiril, mis on tavatu võrreldes sellise igapäevas olukorraga, just välispiirina ma pean silmaseks. Ja ma no, ütleks küll, et kui vaadata, mis on praegu toimub Poolas, Leedus, Lätis, mis toimus Soomes, siis meie piiri väljaehitamise tempo ilmselgelt ei vasta praegu selle julgeoleku olukorrale. Ja ma väga loodan, et okastraadi rullid on juba laaditud autodesse ja nad sõidavad Lõuna-Eestisse, Eesti piirile, et need ajutiselt tõkked vähemalt paika panna. Aga me teame, et see ei ole nii. Me teame, et see ei ole nii, sellepärast ma sest räägingi, et me oleme kohe NATO pehme kõhualune. Ehk et meie piir on välja ehitatud täna umbes 30 kilometri ulatuses, 100 kilometrit on puudu, mis on veel, eks jääaeg on õnneks ehitanud meie Venema vahele Peipsi järve, Narva jõe, aga talv on tulekul, järv muutub maismaaks külma talvega. Ja seal ei ole mitte mingid piirid ära, nii et ma ütleks, et me peame väga valmis olema nendeks sündmusteks, plus üle Peipsi järve tulev põgenike, näiteks paadi põgenikudeks, see on merepeaste sündmus. Neid ei saa tagasi lükata. Mis me teeme nendega? Et see on nagu asi, mida tegelikult on vähe räägitud ja mulle tundub, et me ei ole lõpuni riigine selleks valmis. No Itaalia mingil hetkel ju seal kaigastega neid paadivõgenike tagasi lükkas, aga loomulikult... Kas me oleme valmis selleks? Meil ei ole täna piiritsooni, mida on rakendanud Leedu, Läti, Poola. Eestis ajalooliselt ei ole sellist asja nagu piiritsoonis, või ütleme õigusruum siis piiritsooni tähenduses. Sellest on pikalt räägitud, on erinevatel põhjustel ja debattidel on see täna jäetud tegemata.
Sellest räägitakse ka nüüd, et näiteks piiritsoonis mingisuguse teistsuguse õigusruumi kehtestamine mingis piiratud ajaseks. Et tänast olukorda vaadates ma ütlen, et see oleks väga mõistlik selline regulatsioon kiiresti teha, et ka me saaks rakendada nii-öelda seda tagasilükkamist paremini, kui see on tänases õigusruumis. No PPA ja kaitseministeerium on siin andnud teada, et hoiavad sellel äreval olukorral pilku peal, aga nagu ma teist aru saan, siis see puhas pilk ei tee midagi. Ma tegelikult ütleks, et Eesti valitsus on hästi palju teinud Leedu aitamiseks kohe kriisi algusest peale. Sa oled sinna politseimissioon, kaitsevedroonid, tekkepatju, noh, et on tegeletud kompleksselt Leedu toetamisega. Eesti välisministeerium on teinud suurepärast tööd selleks, et neid sanktsioonide asju ette valmistada, mida nüüd hakatakse heaks kiitma. Ja selleks, et ka NATO's oleks see teema nähtaval. Et Leedu abistamisel on tehtud väga palju. Meie, noh, siseriiklik tähelepanu on praegu olnud lõunapiiril lähtuvalt sellest, et kui seal peaks tulema suurema hulk inimesi üle, et kuidas neid vastu võtta või kinni pidada siin. Aga idapiir on jäänud hetkel minu hinnangul selge tegevus kavata, et poolastat tagasi me olime hoopis teissuguses Baltikumis. Ja me ei tea, kus me oleme järgmise poole aasta pärast. Et siin noh, viimane aeg on võtta mingid meetmed, et siis vältida seda ohtu, nagu Erki ütles, et me muutuks siis kuidagi mugavaks sihtmärgiks vastasele. Ma ütleks siia täienduseks, et tegelikult ei ole mitte mingit vahet, et kui palju, kas see on 10 või 20 inimest, jõuab üle Leedu piiri tulles Tallinna sadamasse, et minna Soome. Strateegilises plaanis on see detail, sest Tallinna sadamas aegalt mõni illegaal ikkagi tabatakse. Strateegilises plaanis on oluline see, et me ei muutuks ise selleks nõrgaks lüliks selle tõttu, et me tahame välja ehitada piiri, milleni me jõuame 2026. Meil ei ole aega aastani 2026. Meil on see ajaaken on kuudes, mitte aastates. No Poola, ma saan aru, otsustas NATO artikkel 4 mitte välja kuulutada, kas oleks pidanud. No Poola tegi seda viimati ju Krimmi sündmuste ajal, et noh, et on põhimõtteliselt on ka tark jätta endale eskalatsiooni samme varuks olukorras, kus neid ei ole hädavajalik rakendada. Et ma arvan, et see ongi praegu Poola taktika. Poolal on ikkagi arvestatavad relvajõud, seal 115 000 tegeväelast pluss 1,7 miljonit reservis. Et nad on mingi, et Poola on tugev riik, suudavad ikkagi mingi aeg selle asja ära hallata seal. Et jah, aga noh, me peame olema valmis hästi pikaks kriisiks, me peame olema valmis, et see rände relv on julgeoleku maailma uus COVID, mis tulebki erinevate lainetena erinevates kohtades, võibolla järgmised 10 aastat. Paun riikides, noh, ainuüksi Türgis on 3,7 süürlast laagritesse pandud, Pakistanis, Iraanis, Afgaani põgenikud. Et noh, neid sihtkohti, mida Lukashenka ja Putinil sinna avada ja erinevaid reisibüroode reisipakette müüa seal sihtkohtades, et neid jagub. Oligi esimene küsimus, kui ameeriklased Afganistanist lahkusid, et kas on oodata ees uus rändesurve. Aga kui rääkida veel sellest, mis võib olla Lukashenka peas, siis hakkasin mõtlema, et miks oli tarvis põhimõtteliselt, mitte põhimõtteliselt, vaid otseselt relvadega siis neid migrante sinna piiripoole suruda, kas sellepärast, et enam ise ei saa nende tuhandete või mitte kümnete tuhandete migrantidega hakkama või lihtsalt on soov seda olukorda võimalikult palju eskaleerida? Nad ei pruugi tahta minna sinna, kus on okastraat, ilma surveta. Et noh, kes ikka tahab minna sinna? Need inimesed ja kellest tuleb ka rääkida sellisena, et need inimesed on inimkaubanduse ohvrid. Pole, noh, oleks naiivne arvata, et nad ei teadnud, mis reisile nad pileti ostavad. Vaevalt nad Minskisse päevitama tulid praegusel aasta ajal. Aga selge see, et me peame ka kuidagi seda pildis hoidma, et seda humanitaartragöödiat, et seal ära hoida, et ei tekiks rohkem inimohvreid. Ja noh, vajadusel tuleb siis, ma ei tea, kampsunite ja küpsistega kas või loopida vastase territooriumit, et seda humanitaar olukorda ära hoida. Ja see on päris keeruline. Ja üsna tark oleks ka varakult ja seda vist on hakanud Poola võimud ka tegema juba sisse kutsuda noh, ÜRO egiidi all või kuskilt mingisugune nii-öelda vaatlusvõime, et võtta ära võimalus ka Moskvalt tulla siis
sedasi irvitades vaatlema seda asja. Kus muidugi... praegu ma saan aru, et ikkagi Poola on vist kehtestanud piiril mingi kilomeetrise keelatud sooni, et seal kohalikud ajakirjanikud on ka väga pettunud, et noh, millist informatsiooni seal on, uskuda. Seal on see probleem, et minu arust nagu noh, poolakad on teinud ikkagi, ma väga loodan, et leedukad ei tee sama viga, kuigi mulle tundub, et nad teevad. Noh, midagi ole teha. Tänases maailmas kujundab arvamust ikkagi videopilt, või mitte siis videopilt tavaline foto ja kui seda materjali tuleb ainult Valgevene poole pealt, noh, vähesel määral ka Poola ja Leedu ametlikest kanalitest, siis see tegelikult nagu ei tööta selle ei Poola, ei Leedu kasuks, sest noh, ametlik pilt on ikkagi ametlik videopilt ja kui Valgevene suudab näidateks mingi, noh, muidugi seal ei ole mingi sõltumatud ajakirjanikud, aga nad on ikkagi, noh, nad ei ole nii-öelda siseministeeriumi või piirivalve videooperaatorid, kes siis kelle pilti avaldatakse. Et ühesõnaga see selles osas on minu arust Poola teinud vea, et ta ei ole lasknud sinna varasemalt ei vaatlusmissioone, ka partnerriike vähe, sisuliselt mitte ja loomulikult ka tegelikult sõltumatud ajakirjanike. No see on üldse, ega siis selle relva magusus või selle võtte, kägistusvõtte magusus ju seisneb selles, et ta tekitabki kogu Euroopa Liidule moraalse dilemma. Mm-hmm. Et kuidas sa saad sirge näoga rääkida inimõiguste kaitsmisest pärast seda, kui mingi suuke asi on su, noh, väga nähtavalt su piiride äärest toimunud. Et ja sarnane dilemma on ka riikide sees. Ehk siis kas ja kuidas piirata ajakirjanduse ja nende nii-öelda pagulasorganisatsioonide tegevust. Ja noh, siin tuleb leida mingi tasakaal, et me peame seda ise aktiivselt adresseerima, muidu sõnastab need ülesanded meile seltsimees Lavrov. Mm-hmm. Kui rääkida nüüd Euroopa Liidu reaktsioonist, siis reaktsioon on olnud, lugesin ka saate alguses, et valmistatakse Valgevene vastu ette uusi sanktsioone. Aga kohati, kas ei pruugi olla niimoodi, et samamoodi nagu meie aastal 2015 väga hästi ei mõistud, mis toimub seal Itaalia rannikul, ei mõista võibolla hispaanlased, mis meil siin Poola juures toimub, et ühesõnaga sellist ühtset fronti ei tule. Pigem selline mõistmine on olemas ja on, no mis on kõige suurem üllatus võibolla Putinile ja Lukašenkale ka, on see, kui kiiresti ja informaalselt Euroopa Liit muutis oma pagulaspoliitikat. Ametlikult ei ole pagulas seda avatud uste poliitikat muudetud, ja. Aga mitte ametlikult tehti see muutus ära, noh, sisuliselt pärast seda Türgi Kreeka jama. Ja noh, Euroopa Liit, kui rääkida siin, Harri Tiido eile rääkis seal ringvaate saates, kuidas siin Euroopa Liit on langemas käpuli võibolla, et sukist, ma ütleks pigem vastupidi, mind on üllatanud kohe alguses see, kui resoluutselt on Euroopa Liit ja kui realistlikult on Euroopa Liit seda asja nimetanud ja noh, lahkuv Saksa valitsus siseminister kutsus suisa üles sakslasi nii-öelda Poola piirile minema, et selles mõttes on Euroopa Liit siin väga selge seisukoha võtnud algusest peale ja noh, jällegi meie diplomaatidel on siin, Eesti diplomaatidel on siin ka oma jagu teeneid. Noh, tegelikult muidugi on see, et ega see on selge, et Euroopa on piisavalt suur, piisavalt erinev, ega seda mõistmist, noh, tükati on, tükati ei ole. Et see on selge, et me saame oma piirkonna probleemidest paremini aru, aga noh, mis seal salata, ega ka me ise, mulle tundub riigina, ei saanud selle rändekriisi siis või kui Leedu sattus surve alla, ka meie ei saanud aru, et see ei ole ainult Leedu asi. Et ka mulle tundus, et ka siis oli ikkagi riigis selline tunne, et ah, see Leedu on kusagil seal Läti taga. Leedu ei ole Läti taga. Õigemini Leedu on Läti taga, aga Valgevene on ka Läti taga. Valgevenel on ka ühine piir ja piltlikult öeldes Kuperjanovi pataljon on Valgevenele lähemal kui peastaap. Et see nagu võiks panna see kategooria mõtlema. Ja teine asi, mis on oluline, et Euroopa Liit on vähemasti olnud vait selles pagulaspoliitikas. Et tegelikult pagulaspoliitikad ametlikult ju muudetud ei ole. Pushbackid ei ole ametlik osa Euroopa nii-öelda ametlikust poliitikast, aga seda ei ole välja toodud. Aga mis on väga oluline muutus minu arvates, eile Charles Michel ütles välja sellise lause, mida Euroopa Komisjon, Euroopa Nõukogu, Euroopa Parlament on siiamaani tõrjunud. Me peame alustama diskussiooni,
piiri taristu füüsiliseks väljaehitamiseks. See on väga oluline sõnum tegelikult, mis on Euroopas tulnud. Euroopa välispiir siis. Euroopa välispiir, sest varasemalt on alati Euroopa nagu institutsioonid öelnud, et me ei anna raha okastraadi jaoks. Et noh, siit ta ei öelnud, küll Charles Michel küll ei öelnud, et me anname raha okastraadi jaoks, aga füüsilise piiri taristus selline rajamine, mis varasemalt on olnud nagu tagasi lükatud, on nüüd nagu lauale tõstud. Noh, sellel on olnud selline trumpismi maik juures ja noh, mõningane ideoloogiline laetus. Et, aga nüüd jah, see, tänu sellele kriisile ma arvan, et lisaks sellele, mida noh, Eestil seal veel võita on olnud, lisaks sellele Leedu ja Eesti suhete tihenemisele, Eesti oli tõesti üks esimesi, kes läks ja aitas tingimatult Leedut. Balti solidaarsus kasvas, selle punkti oleme sealt ära toonud. Absoluutselt. Aga lisaks sellele on see realism Euroopa Liidus ja seda ei tasu üldse ala hinnata, see on väga suur murrang võrreldes näiteks 2015. Aastaga, kus tõesti ungarlasi siis nahutati. Ju nahutati selle eest, et nad ja kaasa arvatud meie oma poliitikudeks ajal, kui me hakkasime ise piiri välja ehitama 2015, olid ka Eesti poliitikud väga palju seda, et ungarlasi piirid ära ei aita. Noh, miks me siis hakkasime seda samal ajal ehitama? Aga mida, võib-olla tooks ühe teema siia saatejuhi lool sisse, et mida tegelikult see kriis veel näitab, on see, et me ei ole hübriidkonfliktideks ikka veel valmis. Vastane on pidevalt täiustanud oma neid vahendeid ja saavutanud edu. Aga kuidas selle vastu üldse saab valmis olla? See on ju nii kompleksne nähtus iseenesest. No kõigepealt tuleb tekitada mingi selline strateegiline eelhoiatusvõime, eks ole. 2015 oli see asi nagu selge juba, et see relv on turul. Noh, need diskussioonid oleks võinud juba siis käivituda. Ja teiseks noh, tuleb tuua ka NATO-sse sisse rohkem seda hübriidmõtlemist. NATO on hetkel natuke liiga konventsionaalne vastane. Noh, pigem eelistab siin hübriidkonflikte ja vaatab nende eskaleerimise võimalusi ka sellisteks ebameeldivateks relvakonfliktideks vajadusel. Ka siin puhul, eks ole, on see võimalus täiesti olemas. Et jah, et siin Eesti saab ka siin olla liidrirollis ja küsida võibolla, et miks see näiteks hübriid COE või kompetentsikeskus asub Helsingis, kus muide Türgi on blokeerinud igasuguse rände relva nii-öelda defineerimist, et peaks nagu siis koos soomlastega võib-olla NATO-s ka aktiivsemalt selle teemaga tegelema. Kus juures tooksi ja siis selle sama või jätkaks siit, kus poolele jäid, et hübriidi kontekstis, et kas see, mida me tegelikult täna näeme Poola piiril, noh, saab enam olla hübriid. Meil on ühel pool Poola sõjavägi, Poola piirivalve, relvastatult, seismus otse piiril. Teisel pool on Valgevene piirivalve, Valgevene eriväelased, kes kasutavad inimkilpi. Et tegelikult seal ei ole mitte midagi hübriidset enam. See on juba füüsiline konflikt. Tõsi veel eskaleerumata nii-öelda tulevahetuseks. Ja kui me vaatame nagu, noh, ajalukku, siis inimkilpi on sõjaväed kasutanud läbi ajaloo noh, ka parem. See ei ole mitte midagi erakordset. Lihtsalt täna on see jõudnud noh, uude faasi meie ajastul. No, mida see Lukašenka siis ikkagi lõppkokkuvõttes soovib saavutada seda, et Euroopa murduks, seda, et Euroopa tunnistaks teda legitiimse riigipeana ja sanktsioone vähendataks. Eks sa pead vaatama selles suhtes, et kellega sa saad läbi rääkida, eks? Et see valu Euroopas läheb varsti nii suureks, et kellegiga tuleb hakata läbi rääkima. Need inimesed ei saa talveks jääda sinna piiritara juurde laagrisse. Lukašenka neid ilmselt tagasi lase. Ma oleks väga üllatunud, kui ta seda teeb. Euroopa, ehk noh, Poola neid sisse ei lase, aga kuskilt peab tekkima mingisugune lahendus. Nad ei saa elada nagu palestiinlased kuskil, noh, kahe tara vahel on ju aasta kümneid. Ja nüüd, kui vaadata seda noh, Lukašenka toimeloogikat, siis noh, mis variant on, et sa ootad, kuni sinuga võetakse ühendust või ootad, kuni sinu sõbraga võetakse ühendust. Sest Euroopal on tegelikult täna nagu kaks valikut, kaks halba valikut. Ühelt poolt rääkida Lukašenkaga, keda enamus Euroopa riike ei tunnista legitiimse valitsejana, või rääkida Putiniga, kellel on mõju Lukašenkale. Ja noh, sellistel operatsioonidel on noh, miinimum eesmärk on alati tekitada kulu
vastasele tema ebasoovitava tegevuse eest. Ehk siis see võib olla ka lihtsalt Lukašenka esitatud arve, eks ole, selle asja eest. Et jätke meid rahule, üleskutse Vilniusele, et ärge olge nii häälekad siin inimõiguste kaitsjad ja opositsiooni majutajad. Et, aga noh, see ei ole siin selle kriisi alguses, kui Leedus see asi eskaleerus, siis tõsiselt seal ju jõuti ka seimihoonet rünnata teadupärast. Et siin kasutatakse ära, kui rääkida nagu infooperatsioonidest erinevaid pingeid, mis ühiskondades on ja meie noh, ülesanne Eestis on ka noh, vaadata, kuidas ikkagi seda ühtsust hoida niimoodi, et Leedule sarnaselt ei kuidagi ei läheks üksteist võimendavalt kokku rahulolematus vaktsiinipoliitikaga ja siis see pagulasolukord, mis noh, lõigi siukse kerge väikse plahvatuse seal mõnes mõttes ka. Et jah, et siin tuleb hästi targalt käituda. No, tegelikult on see, eks, et kui no, see sama, mis mainisid, eks, et kättemaks opositsiooni toetamise eest, see on selge, et selline rändesurve, tekitatud rändesurve algas tegelikult mõni aeg peale seda, kui Lukašenka sai oma riigi taas kontrolli alla. Protestid olid maha surutud, opositsioon sisuliselt nagu maha vaigistatud. Ärme unusta seda lennukiteks, mis Valgevene kaaperdas sundis maanduma Minskis, et sellest me nagu väga palju tegelikult enam ei räägi. Siis noh, tegelikult on noh, sisuliselt ainult üks võimalus, et Lukašenkast kuidagi moodi lahti saada. Siin on noh, kõige olulisem ka on mitte ära unustada seda algpõhjust, mis on ka Lukašenka üks eesmärk kindlasti, et me ei räägiks enam nende Valgevene inimõiguslaste olukorrast, et selleks eetrit ei jaguks, siis tekitame mingi muu jama kuskile mujale. Aga noh, Eesti valitsus peab ka kõige parem karistus, võib-olla tõesti ongi see, kui me suurendame oma toetust Valgevene sellele osale, mis tahab olla vaba ja tahab ise oma juhti valida. Kahjuks see Tšihhanovska ei ole vist piisavalt esiteks poliitiliselt kogenud ja karismaatiline inimene, et seda rolli välismaalne vendele võtta. No ta on olnud väga nähtav ju selles mõttes, et suhtleb maailma liidritega vabalt. Rääkides veel siin nii-öelda vandenõuteooriates, siis no, see ei ole nüüd küll vandenõuteooria, tähendab endine Minski kõrge ametnik, siis ütles, et Valgevenes koolitatakse Afganistani ja Iraagi veterane siis Poola piiri ründama, tegemist on siis tõelist väljaõppinud sõjaväelastega. Lisaks siin tuli teada, et Poola saatis siis seal piiri piirkonnas välja kõikidele mobiiltelefonidele sõnumi, et teile valetatakse minge tagasi ja kindlasti ärge võtke Valgevene võimude poolt antud tablette. Mis tabletid on see muidugi saladuseks? Et ühesõnaga, et vahepeal siin oli meil ka jutuks see, et võib-olla see on üks suur suitsuvari, kui me vaatame, kuidas Venema koondab vägesid Ukraina piiri juurde. Jah, strateegilises plaanis ongi tegemist ükse sõrm kübara mängu olukorra ehitamisega, et meil on ju juhuslikult, eks ole, ka seal Balkanil tekinud mingisugused separatismi meeleolud seal Bosnia-Serblastel, et tekitatakse nii palju punkte, et sa tegelikult ei tea, kuhu sa peaks vaatama, see nii-öelda stressitase läheb liiga suureks ja tänu sellele sa oled valmis tegema mingid järeleandmisi, et lihtsalt, et saada nagu oma elu ka elada, mitte ainult ärev olla selle üle, mis kõik võib juhtuda. Nii et jah, et see nagu strateegilises plaanis ikkagi Luka, kui ta otsib turvatunnet türannia võimaluses, siis Putin ikkagi otsib strateegilist tegevusvabadust, sest ega Putin noh, ühtegi sõda ega konflikti ei tehta lihtsalt nalja pärast või lihtsalt sellepärast, et neil on seal igav oma kuldpaleedes, vaid sellepärast, et Venemaa näeb võimalust praegu, kui USA on lõhendatud osaliselt ka Vene infooperatsioonide. Mark Zuckerberg ja Putin on suutnud tegelikult USA-t kõvasti lõhestada ja nõrgendada oma vastast. Et kui nüüd Hiina Venemaale samuti muret tegevalt sellise ralliga, eks ole, järgi on tulnud siin vahepeal kogu Afganistani sõjaaegse aja ka USA-le, et siis on tekitanud Venemas ka kindlasti mõtted, et oot, et kas see äkki me saame 10 aasta pärast natukene parema poodiumi koha kui täna. Seal on see, et noh, kindel on see, et Valgevene on täna ka eks Venemaale katseplatvorm. Et kui kaugele saab Valgevene minna NATO riigi vastu ühes või teises episoodis ja mis hetkest see, noh, kuidas siis teine pool reageerib. Noh, on selge, et Venema kõrvad paistavad tõesti sealt igalt poolt välja. Venema on selle asjaga nagu algusest peale seotud olnud. Fakt on see, et nad õpivad sellest
Ja ma olen täiesti kindel, et kui Venemaa seda ise teeb oma eriteenistustega, siis nad teevad seda paremini kui Valgevene. Ja seda teevad siis kus? Ukrainas? Ma arvan, et Ukrainas võibolla seal on keeruline, sellepärast, et Ukrainas on suures osas piir seal, kus on rinne. Aga ei ole välistatud ka, et noh, natuke põhjapool või seal vastu Valgevenet või miks mitte ka Valgevenest, et kui noh, lepitakse mingi aeg kokku, et Valgevene, noh, ma ei tea, siis makstaksegi midagi Valgevenele lõppkokkuvõttes, et seda probleemi kuidagi lahendada, siis noh, kuhugi peavad need inimesed minema. Ja ma usun, et Lukašenkol ei ole küll süümepiinu saata neid ka Ukrainasse, et noh, kuhu iganes. Aga noh, tulles tagasi veel korra selle Eesti situatsiooni juurde, siis ikkagi talv, Peipsi järv, mis muutub maismaks talvel, meie väljaehitamata piir, väljaehitatud või kindlustatud piiride kõrval, Narva jõgi, mis ei ole täielikult kaetud seiretehnikaga, ja ärme unustage seda, et meil on jätkuvalt riigis kärped, mis tähendab, et politsei piirivalve amet vähendab isik koosseisu 150 reaalse inimese võrra ja 300 ametikoha võrra. Mis tähendab seda, et noh, selles situatsioonis, kus me asume, noh, me peame endale aru andma, et Eestis on 650 piirivalvurit ja neist lihtsalt ei jätku sellise noh, sarnase surve üle elamiseks. Kagu piiril ainuke, kes praegu piiri ehitab aktiivselt on Venemaa, kes on rajanud sinna üsna ootamatult üsna mitu kilomeetrit aeda. Ja no, me täna me ei tea veel, miks, et oleks aeg seega välja uurida. Ja loomulikult, eks seda olukorda ju halvendab kõik ka see, et esiteks meil on pandeemia, Euroopa on surutud pandeemiast põlvili, teiseks tuleb talv, kus on tohutud hinnatõusud, see mõjub inimeste rahakottidele, inimeste ütleme meelsusele kõigele, et see oleks nagu selline noh, ideaalse tormi olukord, aga hakates saadet lõpetama, siis jah, PPA räägib, et see Estpol 5 missioonid on saadetud Leetu, et see on meie poolt hea panus. Mida, kas, kuidas me peaksime veel antud olukorras käituma lisaks siis sellele kiirele ajutise piire ehitamisele? No, minu teada Eesti paneb kokku abipaketi praegu ka Poolale, et neid vajadusel ka nii-öelda kineetilise jõuga või füüsilise jõuga aidata. Aga noh, tervikuna, mida siin üldse saab ette võtta lisaks sanktsioonidele, noh, mis oleks võinud tulla juba varem, see, et pool aastat praktiliselt Leedusse nii-öelda on käinud lennukid Lähisida riikidest Toomas Rahvast, et noh, seda kõike oleks võinud teha juba nagu varem, aga mida saab veel teha, kindlasti on mõtiskleda selle üle, et kas kedagi lisaks sanktsioonidele ka kriminaalvastutusele võtta sellise noh, riiklikult mahitatud inimkaubanduse osas ja noh, et siin variante on, kuidas veel teha vastase jaoks kese asja ebamugavaks, aga kokkuvõttes me peame arvestama sellega, et rahuaeg Baltikumis on nüüd mõneks ajaks läbi. Meil on hübriidrahu heal juhul, mis paisub aegalt hübriidsõjaks ja noh, jumal hoidku selle eest, et ka relvakonfliktiks, aga rahuaeg on mõneks ajaks läbi. Aga teie omale ekspertid siis olete kas nüüd veendunud, aga tunnetate, et Eesti on ikka reaalselt ohus? Jah, muidugi. Seal ei ole mingit kahtlust, et me ei ela kuskil vaakumis. Me elame täpselt selles geograafilises asukohas, kus me oleme. Meie ümber on väga keeruline situatsioon. Meid nähakse suures osas ühe piirkonnana, Baltikumina, kuigi me näeme eks, ennast erinevate riikidena ja olemegi erinevad, aga väljaspoolt meid nähakse ikkagi ühe nii-öelda no, operatsiooni ruumina. Nii et me ei suuda siin kuidagi moodi tumisemat suppiga ette, kui me võibolla meile meeldiks. Sellepärast, et see surve või see ründevektor no, tuleb samast kohast. Et hea küll, täna on eks see Mordori silm on Poola piiril, aga ta ei jää sinna, nagu me oleme näinud, on liikunud Leetu, Lätti, Poola ja küll ta liigub ka edasi. Ja ta on käinud ka meist põhjapool Soomes, nii et pole vaja arvata, et ainuüksi asjaolu, et meil puudub Valgevenega maisma piir, hoiab meid kuidagi turvalisena. Sest küsimus ei ole Valgevenes. Putin suutis ennast distanseerida ka tema enda riigist Soome tulnud rände küsimusest teha üllatunud nägu, nii et selles on nad meistrid. Peaks meie välisminister ja ka peaminister antud teemal olema hea häälekam ehk?
Tegelikult mina neid ei kritiseeriks. Välisminister ja peaminister on teinud juba Leedu heaks ikkagi väga aktiivselt tööd ja siin on tulnud kasuks ka Eesti ÜRO julgeolekunõukogu liikmelisus. Et tegelikult me kokkuvõttes oleme sellest juba kujunenud kriisis suht hästi käitunud, aga me ei ole piisavalt valmis selle kriisi kordumiseks Eesti territooriumil. See julgeolekunõukogu on kahtlemata oluline, aga ma liiga palju selle lootusi paneks, sest teatavasti on seal laua taga ka Venemaa ja Hiina, kes ei ole väga seda teemat valmis samaväärselt arutama nagu meie ja ütleme, ka meil ei ole vaja veenda britte või ameeriklasi selles, et mis toimub. Nagu ikka, et need meetmed alati täiendavad üksteist, et diplomaatilised, informatsioonilised, mida Erki siin mainis, sõjalised, majanduslikud, et sellisele koherentsele ründele saab ainult koherentse kaitsega vastata üksik üritamine. Siin ei loe, Riho Terrast kutsus ka täna üles Bolti siin sanktsioneerima, et sanktsioonid on ka sellised asjad, mis tegelikult toimivad ainult siis, kui nad on mitmepoolselt rakendatud, ehk siis ise ennast sanktsioneerima ei ole mõtet hakata, aga tervikuna kogu nii-öelda meetmete koosmõju on see, mis loeb, mitte see, kas üks või teine meede on otsustav või mitte. Ja miinimum eesmärgin on ka meil teha ikkagi igasugune selline sigatsemine võimalikult kulukaks vastasele. Ütleme nii, et ma jätkan korra veel siit ühte kommentaari, et ma arvan, et tegelikult Euroopa Liit peaks leidma ikkagi mitte ainult hea kaitsenurga, vaid ka hea ründenurga. Et midagi ei ole teha, et selline nii-öelda ründav stiil või ma ei mõtle sõjalist rünnakuteks, et pigem selline nagu agressiivne mõnes mõttes siis Lukashenko paikapanek on, ma arvan, et vältimatu, sellepärast, et ainult kaitsesse tõmmates, ainult peegeldades, mida me täna teeme, eks Lukashenko teeb midagi, meie reageerime, Lukashenko teeb midagi, meie reageerime. Sellest kuidagi on, sellest lõksust on vaja välja saada, vaja on panna Lukashenko peegeldama. Aga kuidas Lukashenkot paika panna Euroopa südames? Eks see ongi keeruline, aga ma arvan, et see ei ole võimatu ja ma olen täitsa kindel, et helged strateegid NATO, Euroopa Liidu ja liikmesriikide pealinnades võiks sellele mõelda, aga lihtsalt täna on Euroopa ikkagi pigem oma sellises toimeloogikas üles ehitatud sellisele headuse ja demokraatia ekspordile. Aga ma arvan, et siin on ülioluline panna tegelikult jalg maha ja leida mingisugune lahendus, kuidas teha nagu Lukashenko elu valusaks. Ja ma arvan ka, et Bolti sanktsioneerimine on nagu enese pussitamine, jah, natuke või selline üllatel eesmärkidel. See nagu ei aita meid kuidagi edasi tegelikult. Ja me peame arvestama, et see kriis võib kesta veel mõne aja, peame arvestama, et seal on eskalatsiooni võimalus ja et see plaan on vastasel olemas ja et see ei meeldi meile ja peame olema ise rohkem valmis. Miinimumprogrammina Vabariigi Valitsus peaks tegema õppuse sel teemal, kuidas taoline olukord nii-öelda idapiiril lahendada, need õppused peaks toimuma ka maastikul ja võiks olla ka tõkestustööd juba alanud mingisugused. Ja ei taha saadet üldse mitte pessimistlike toonidega lõpetada, aga midagi ei ole teha. Meie vestlusest vist ilmeb see, et ei ole küsimus enam kas, vaid kunas tavab sama olukord Eestit. Nii ta kipub olema. Ta küll parata ja loodame, et oleme ennast võimalikult hästi selleks ajaks ette valmistanud, aga Erki ja Meelis, aitäh selle huvitava vestluse eest. Aitäh. Selline siis otse Postimees täna. Tänan vaatamast, püsige terved ja kohtume jälle.